Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái Uki Mong, aijja yó onorár muúntu RRI or torfóttun aijja aróbbar házir óiyi. Háliya dassé ekkán bicí bizi accílam, aái nofarí. Aijja toó mojbur uore kissú báiyaindé rikuwes gorónor zoriya aróbbar onorár muúntu kissú bidecór hóbor loiyóre házir óiyi. Foóila añárár ziín néki Arkanor bútoror dó ar kissú Bangladecór baabute kissú ar Amerikanor dó íngilla Folostinor mazé larái bondó goríbolla bóliyóre toiyari lodde, ekcon lodde, iínor baabute hoiyúm bóli acá gorír. Foóilar saatót ziyán néki Arkanor bútore Mog bagi dó militari dormiyanor mazé zibá uggúa larái gorér. Kintu tará larái ibáre keéngorí tará joldittú joldi tará Arkanot asé dé manúic iínoré keibáfe keéngoillé keén óibo dé, ar taráre ar aróbbar asé dé iínoré jenosaid goríyoré Bangladecór modde Bangali keéngorí banai faijjúm, yián óilde tarár moksúd. Ar kissú báiyaindé Arkanor bútorottú kissú báiyaindé ocánti zahér goródde, kissú añára lidar ókkol duniyair modde íngilla intarnecenalor modde ICJ, ICC zedún néki añárálla bóliyóre zedúne néki ham gorér, añárálla íngilla tará nomati saái táki faijjé dé né bóli hoiyóre kissú añárár báiyaindé RRI or modde riport gorédde yó asé. Kintu aijja yó ziyán néki íngilla Busidongor uottú ziyán néki Naikkaindong asé, Naikkaindongottún íngilla ammátta aibír cómode, Busidong ziyán néki bazar asé, bazaror modde uggúa maiyafua bazar goittó aiyédde íngilla ekkán thong thong loiyóre uggúa háli maiyafua bazarot bazar goittó aiyédde thaimor modde zibár nam néki Dilara, íbar boc óiye dé asé 29 bosór óiye, íbar zamair nam óiye dé Muhammod Amin bóli hoiyóre, ítaró femilittú hoór, kintu íba bazar goittó aiyédde thaimor modde Mog bagiye dóriyoré íngilla tará garir modde tulí félaiyé, tulíyoré hoçé loigiyé goi, hoçé ijjé, yián zasé tará tuadde éçe, mani ehón tuai foijjonto nofa, aijjó hóbor faa noza, kintu ítaró góror femilittú, ítaró bítazottún sinta zahér goijjé bóli hoiyóre, tarár femilittún íngilla kissú koumor báiyaindóre íngilla zasai goríbolla bóliyóre aros goijjé dé íngilla yó daházar. Kintu Mog bagi ze zulúm ín gorér ehón añáráttun zedún néki íngilla añárár hókolla báiyain asé, añárálla bóliyóre ham gorér, ar intarnecenalor modde ziín néki añárár baabute NUG loiyóre añáráttun milon sá, kintu Bormar zibá zalem militari asé, zibá terrorist Mog bagi asé, tarár torfóttun íngilla koumoré dúkabaz goríyoré, koum asé dé koum ínoré íngilla aróbbar jenosaidot félaibolla bóliyóre tará furafur ekcon lor. Kintu goto háliya ziyán néki Bormar hókumotor militarir torfóttu uggúa Mogor maiyafuaré nizzaton gorónor zoriya, zulúm gorónor zoriya fura duniyar koume e VDP yián zasé fura ICJ, ICC modde VDP yián gorónor moksúd óilde Moge añáráre zibá hókumot accíl militariye ki jenosaid, ki Ruáingaré gorér, ki Mogoré gorér, yián zasé fura duniyaiye Mogor midiyaye fura koumoré daháibolla bóliyóre íngilla tarár torfóttu fura duniya ICJ modde dua e VDP yián loiyóre tará íngilla zalem militarilla bóliyóre íngilla ekcon lor bóli hoiyóre uggúa midiyar modde leikké, kintu kéçe leikké dé fura sak gorí, ítara zeddúr hoó fare eddúr báin hoó, kintu tará zubanottú zeddúr ítara loi mukabela gorá fore eddúr foijjonto leikké. Kintu ehón Bormar militariye ziín néki íngilla maiyafua íbaré loizaiyóre hon hon zagar modé zulúm goijjé, íngilla uggúa military torfóttu íbaré íngilla loizai loizai lassal zaga dahái dibolla loigiyé, kintu ki ítara ziyánor modé zibáye zulúm goijjé, íbaré yíanor modé loizai loizaiyóre zasé íba video ókkol goríyoré fura duniyar koumoré dahár. Kintu ketolla hoóidde añáráre ítara Musolmanoré goijjé goijjé genocide, ehón añárár Mogor uore yó genocide, íngilla military koum íne añáráre gorér buli hoiyóre Mogor torfóttun íngilla fura koumoré, fura duniyairé dahá diyó dahá zar. Kintu ótolla hoóidde báiyain, añára e moukar modé añára nizor right, nizor hók zehetu e thaimor modé zodi loi nofarí dói tákile, kintu añára honóttor modé nizor Arkan hóde íba loi nofaijjúm, kintu añárattún zedún niki activist, zedún niki báiyain ókkol asó, beggún ek óiyoré, beggún ettefakot óiyoré, nizor Arkanor bútore góliyoré, íngilla tará loi mukabela gorónnan añáráttu bicí biyotor, bicí important, kintu óileyo, kintu añáráttu milonnan añára zedún niki, añára Rohingyar bútottu yó youth asé, añára Rohingyar bútottu organization asé, dhoóñr dhoóñr organization ó asé, taráttu organization, tará youth ókkol banaiyó, training diyaiyo asé, kintu ín tará ehón estemal nogorér, kintu zetukkúnor modé estemal gorá foré, étukkúnor modé estemal goríbolla tará organization e íngilla tará youth or fuaindóre banai banai laikké buli hoiyóre uggúa añárár bái zibá RRI or modé ham goré, íntu uggúa báiye añárár RRI or modé report goijjé dé íngilla yó dahá zar. Ar ehón Busidongottún uggúa ziyán niki Sabidong asé, uggúa duanor sódor, íbar nam óiyede Arifullah, 55 bosór, íbar bouwor nam óiyede zasé Laila Begom, kintu íbar boyos óiyede zasé 35 bosór. E zamai ítara bou zamai duní zon bazaror modé market goitté giyé dé, hór kinto, suro saman kinto giyé, uggúa nizor zerfua biya dibolla buliyóre, íngilla kissú tuntang kinibolla kissú lak 3 lak thiañ loiyóre bazar goitté giyé dé re. Mog bagiye dóriyóre logiyé goi, zamairé logiyé goi, ítarattú ziín thiañ fucá accíl, cúna haní ziín accíl, iín loiyóre ek kuatta manúic ibár uddúa loiyóre giyói dé íngilla, tarár uggúa attiyo sózonottún íngilla añáráre CDM or maiddóme zanaiyé, kintu VDP asé, kintu VDP yían tará nizor muke share nogoríbolla mana gorí diyé añáráre, onorá muntú dahái nofarir, kintu ketolla hoóidde báiyain, añáráttu Mog loi yó bana noforer, Mog bagi loi yó mila noforer, Bormar military loi yó mila noforer. Kintu añáráttu añtiyar dóijje dé sairgúa fañssúa party ókkol asé, íngilla organization asé, tará beggún uggúa eggúa baadi, eggúa dola bani. Kintu báiye báiye bone dé Mog loi, Musolman loi bout dure. Kintu aijja añára zodi Mog loi Musolman loi milto saidde dí gile, añára honódin Arkan hóde íba totally nofaiyúm. Kintu buzá foribó báiye, nizor koumoré buzáibolla buliyóre soddo dí gile, añáráttu honó Mog loi, honó bedini loiyóre milonnán biyotor noi, kintu añárár bútottu ziín organization asé, iín loi fottí uggúa milonnán bicí biyotor. Kintu ehón yar baade arekkán Bangladecór zibá niki Prime Minister asé, añára bicí cúkuriya gorí, bicí dua gorí. Macállah, aró muúmikká íngilla añárár Bangladecór Prime Minister olla íngilla fañs ottó nomásor modé kessú Rohingya maa boinaindóre aros, onorár torfóttun añára zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibálla fañs ottó nomásor modé onorá dua goríban. Hámic kom íngilla añára Rohingya mozlumolla íngilla duniyai decór bidecór modé íngilla añárár babute iya ki matazar sámmoye ar íngilla matíballá añára bicí así, íngilla añára dua gorát así, kintu aijja yó uggúa Prime Minister íngilla Australiar uggúa Prime Minister Embassy íbaré zuab diyé dé, zoldi tú zoldi Rohingya repatriation goríbolla buliyóre nizor hók loi, nizor right loi, taráre zoldi tú zoldi wafes donnán biyotor. Kintu tará ehón kemor modé Bormát zingilla jenosaid háiye, íngilla Rohingyar bútottu organization uçíyoré, tará tará hóraf manúic uçíyoré, ehón aró bicí jenosaidor bútore ógiyoi buli hoiyóre, íngilla Prime Ministeror torfóttun íngilla zuab de diyó dahá zar, kintu Bormar zalem hókumotoré íngilla zoldittú zoldi íngilla taráre sáza donnán bicí biyotor, kintu kingilla óileyo añára Rohingya zodi dinottú dine zodi íngilla Bangladecor refugee kemot táke zodi gele, añárar Bangladecor zonogonollá hóti asé buli hoiyóre, íbar torfóttun íngilla embassy-re zuab diyé diyó dahá zar. Ar ehón añáráre zoldittú zoldi aró íngilla Australia, America, íngilla ICJ, UN Security zibá asé, itarár torfóttu, íngilla Fortify Rights ottún, íngilla Gambiar zibá niki añárar ukil asé, íbareyó, ítarayó aros goijjé de, íngilla ziyán niki ICJ, ICC modé ziyán niki fúnani UN Security zibá asé, Prime Minister hotá hoibor ezazot asé de, íbayó Borma zalem military ókkolore íngilla sáza donnán bicí biyotor buli hoiyóre, íngilla fura duniyai koumore dahá diyó, ítara Twitter ottú, Facebook page or modé leké de, intu zana zar. Ar yar baade sailé añára beggún ettefak ói baade íngilla Bangladecóttu kessú añára íngilla zodi magi dóri gele oboicco añára nizor hók loibollá, nizor right loibollá fura koumottú mone hoó, kintu goríbollá añárattú mouka nái. Lassene bákkaito bóile hámaha át dúa fore, adúya áte zasé bát háile bát íba háiye fán nolage. Étolla hoóidde báiyain, duniyar modé añáráttu sis notonor zoriya añáráttu maga foribó, magiyóre hái zanile fet foribó, magi hái zodi nozane dóri gele fet noforibó, nizor uaccá tiriccá mori zaga foribó. Étolla hoóidde báiyain, nizor koumoré azi añárar arekkán sóon, íngilla Amerikar uddúa Israilor dormiyanor modé, Folostinor uddúa Gazar modé ziyán niki lorai ókkol óiye, íngilla Amerikar torfóttu Israilore íngilla mana goijjé de, íngilla Folostinor uddúa Gazar lorai bondó goríbolla buliyóre, íngilla taráre giya goijjé de yó dahá zar, kintu mana goijjé de yó dahá zar, kintu taráre eggúa boiçók ói baade íngilla Folostinor uddúa Gazar lorai íba bon gorónnan bicí biyotor, kintu ehón duniyar hál obosta sailé, kintu tarár ehón Folostinor uddúa Gazar ziín hálot sailé, kintu duniyaittún añáráttu yó basa foribó, tuáñráttu yó basa foribó buli hoiyóre tarár torfóttu hoódde íngilla dahá zar, kintu taráttu zedún niki íngilla bacca, beçiya, burá manúic, gór sára óigiyoi, bari sára óigiyoi, íngilla hái nofari, loi nofari, mori zargói, kintu kótollá añáráttu zoldittú zoldi íngilla Israilore Amerikanor Joe Bidene íngilla lorai bondó goríbolla buliyóre order diyé, kintu kaijjó bondó nogoré, kintu íngilla muúmikká zaiyóre zasé íngilla lorai bondó goríbolla buliyóre tará toiyari lor buli hoiyóre íngilla ekkán tarár Facebook page or modé, Twitter or modé, Telegram or modé lekí diyó dahá zar. Ar kintu ehón báiyain, añárar nizor koum zati óiyo diyó tará, añára ziyán niki Allar Baitullar mosjid ziyán asé, yíanoré yó tará hótom gorí baade tará lonca mariyóre tará dóngco gorí félaiye. Ótolla buliyóre zibá niki Hamasor lidar asé, íbar torfóttu furafur beduni ókkolore íngilla lorair modé tíyaiye buli hoiyóre tarár torfóttun íngilla hoódde yó dahá zar. Ar kintu ehón añára beggún ettefak óiyoré ar zasé íngilla uggúa unity boniyóre añáráttun ham gorónnan Arkanor bútorollá kessú biyotor buli hoiyóre kessú añárár murubbi aribbiye íngilla fura duniyai koumoré dahá diyó, íngilla onoráttu kessú request goré diyó dahá zar. Añárár hóbororé saiyó de yíanolla buliyóre bicí cúkuriya, añárár Bangladecór hókumotoré bicí cúkuriya, dóinnobad. Añárálla buliyóre zedún niki íngilla sukót gúm nodé, kemor modé íngilla hókumotor zedún niki manúic asé, íngilla fous ókkol asé, taráre añárár torfóttun bicí cúkuriya. Añárár hóbor gín saiyó de yíanolla arekbar onoráre cúkuriya. Añárár YouTube, Facebook page oré yó follow gorí faribá, ar YouTube channel oré yó subscribe gorí faribá, ar uggúa oinno báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorír.